Patrzcie, gdzie dziś trafiłem. I zaczynamy zwiedzanie od warsztatu. Noc spędziłem w ogrodzie, tutaj przemiłego gospodarza. Say hello. Hello. Hello, yeah? Zawód tutaj mojego gospodarza, ale też gościa, który mnie podwiózł autostopem, to właśnie robienie takich części do motocykli i pewnie nie tylko do motocykli, ale tutaj dla mnie wygląda to super. Wszystkie frezarki, nie frezarki i jeśli nawet ja to dobrze mówię, wszystkie urządzenia, które tutaj służą do roboty. A jak tu trafiłem, to opowiem później. W każdym razie, na razie, żebyście wiedzieli, póki się nie rozgadam gdzieś w jakimś innym miejscu, no to spałem właśnie tutaj. Tu miałem rozbity namiot w ogrodzie, tutaj w ogrodzie gospodarza. Bisous la France. Ah, bisous de la France. Bisous la France, yeah. O, to była właśnie dziewczyna mojego gospodarza, która podpowiada, jak trzeba było powiedzieć. Bisous la France. Bisous la France. Bisous. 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 Voilà, Bisous la France. bisous. Voilà. No to witam w Bordeaux. Udało mi się dojechać. A w ramach wyjaśnień, jak się dzisiaj jechało, wezmę tu torbę i lecę dalej. Albo gdzieś znajdę jakieś miejsce pod drzewami. Torba się już kurwa czeu rozwala. O, tam jest jakieś takie lepsze miejsce. A propos tego, co się działo. Wczoraj dojechałem do takiej małej miejscowości. Nie spodziewałem się, że dojadę do Bordeaux, więc byłem na to nastawiony. Przygotowany, powiedzmy, psychicznie. O, może trochę będę to dalej trzymał. No ale udało mi się dojechać do takiej małej miejscowości, już naprawdę, nie wiem, 150 km od tego Bordeaux, więc fajnie. No trafiłem do jakiejś małej wiochy, że to tam sam chciałem, że mnie tam wyrzucili. Dobra, to jest takie miejsce na uboczu, to myślę, że mogę pogadać chwilę do kamery. Sam chciałem, żeby mnie tam wyrzucili. No i pomyślałem sobie, kurde, jest jakiś kościół, może popukam na plebanię. Powiem, że jestem wolontariuszem na Światowe Dni Młodzieży, to może dadzą mi się przekimać na plebanii w namiocie. Okazało się, że to taka plebania wyglądająca jak stara szopa, więc tam nikt nie mieszka. Pewnie ksiądz dojeżdża raz w tygodniu na mszę i tyle. No więc nikogo nie było. Przyszedłem się po wiosce, patrzę, jest gdzieś jakaś impreza. No ale przeszedłem obok nich, tak myślę sobie, kurde, wbijać się na imprezę, nie wbijać, a wbije się. Wróciłem drugi raz, spytałem, czy ktoś zna angielski, okazało się, że ten facet zna. A co lepiej jeszcze jest, podróżuje, może nie tak jak ja, ale w tamtym roku na przykład zrobił sobie pierwszą wycieczkę z Paryża do Lille, więc jakby wiedział, że takie podróżowanie nie zawsze należy do najprostszych. No i wyszło na to, że powiedział, że podwiezie mnie jeszcze 20 km do swojego domu. Stamtąd tam powiedział, że mogę się jeszcze przekimać w namiocie, dał mi jeszcze jeść i to był właśnie ten facet, taki troszeczkę wyglądający jak młody święty Mikołaj, taki pulchniutki z puszystą brodą. Jak widzieliście, pokazywałem, czy nie wiem, jak to będzie zmontowane, albo pokazywałem, albo zobaczycie jego warsztat, w którym tam robił części do motorów. No i później gościu mnie podwiózł też na wylotówkę prosto na Bordeaux. No i tam mnie podebrała taka dwójka. Nie wiem, czy to małżeństwo, czy parka, nie dopytywałem. W każdym razie podwieźli mnie już praktycznie do samego miasta. Z tymi ludźmi właśnie jechałem i chcieli powiedzieć, że pozdrawiamy z Francji, yeah? Yes. And say it regards from France, in French. Oh là, en français? Hello français. Hello français. Eh bien, bienvenue à Bordeaux. Voilà. Voilà, merci. Bon voyage. Spytałem, czym się zajmują. Babka powiedziała, że ona jest holistic healer. Myślałem, że to jest po prostu doktor, nie? Czy tam lekarz. Dopytałem bardziej, okazało się, że ona nie jest żaden doktor, tylko ona jest współczesna wiedźma. I ona, współczesna wiedźma, Baba Jaga. No i ja nie spodziewałem się, że po pierwsze spotkam wiedźmę, po drugie, że jakaś babka we Francji będzie wiedziała, co to jest Baba Jaga. No ale to widzicie, z ciekawymi ludźmi się podróżuje. Siemka. Wczoraj nie udało mi się znaleźć hosta na couchsurfingu, więc stwierdziłem, że zaszaleję i nie będę spał, bo
stacjach benzynowych i tego typu rzeczach, tylko sobie w końcu pójdę do hostelu. I trafiłem do takiego specyficznego hostelu, czy specyficznego jak specyficznego. Pokoje wydaje mi się są bardzo ciekawe, bo pierwszy raz może nie tyle coś takiego widzę, bo wiem, że takie rzeczy istnieją, ale no pierwszy raz do czegoś takiego trafiłem. Generalnie to jest moje łóżko. Jest tutaj, jak widać, obudowane dobrze drewnem. Tutaj jest miejsce do spania. Tu jak się wyjdzie, to jest właśnie cały taki pokój. Tam są drzwi, a tu wszędzie po prawej są łóżka. Trochę tak jak byśmy byli upchani w ulu tutaj, ale no co, wygląda ciekawie, nie? No, a tak to wygląda z perspektywy od strony drzwi. Jakbyście się zastanawiali, co to jest, to ja wam nie powiem, ale myślę, że może mieć to związek z tym, że nocowałem w hostelu, który tu jest po prawej, który znajduje się w dawnym budynku kościelnym z XII wieku. Czy generalnie to najpierw były jakieś mieszkania, jak to już nie było kościołem, a później część z tego zaadoptowano na kościół, na hostel. Czy się dobrze spało? No tak średnio bym powiedział, bo trochę te kabiny do spania były małe i przyjechałem za późno, ale nie będę narzekał. Także takie doświadczenie we Francji. I tutaj jeszcze mogę pokazać placek, przy którym ten hostelik się znajduje. Tam nie wiem, czy widać, ale właśnie mamy lokalną bohemę. W tym momencie nie tworzą. No i właśnie przy takiej bohemie zawsze to też widać, ale nie na kamerze, może i widać. Mają psy, które mają wzbudzić współczucie u innych. Ta brama podobno wygląda jak zamek w Disneylandzie. To ocencie sami, natomiast z ciekawostek to podobno kiedyś była jedyna brama do miasta, bo wychodzi ona na rzekę, a Bordeaux było takim miastem rzecznym czy portowym przy rzece. Ale o historii opowiem więcej później. No to szybki kadr jeszcze tutaj z takiego pięknego placyku. Jak on się nazywa, nie pamiętam. Chyba nawet przewodnik nie mówił, natomiast jest bardzo ładny, więc wydaje mi się, że warto tutaj go pokazać. Skąd ten placyk? Ten placyk stąd, że jak się teraz jeszcze dowiedziałem, Bordeaux było głównym portem Francji, handlowym, głównym portem morskim, więc no tutaj przybywały towary z całego świata, handel niewolnikami i wszystkim innym. No i tutaj, żeby podbić prestiż, no to nie tylko powiedzmy w czasach renesansu ustawiono tamtą bramę, o której wcześniej mówiłem, ale też na przykład zrobiono taki plac. No i jak się okazało z takich ciekawych rzeczy, to Bordeaux podobno jest nazywane miastem księżycowym portem. Księżycowym portem, dlatego że rzeka, która przepływa przez Bordeaux, układa się w kształt półksiężyca, no i stąd jest to nazywane księżycowym portem. Jeszcze trochę kadrów z Bordeaux. Tutaj jesteśmy na takim placyku. On właściwie nie ma aż tak wiele znaczenia, ale z ciekawych rzeczy. Tutaj na przykład jest International Grand Hotel Bordeaux. Tutaj jest knajpa Gordona Ramsaya. Tam u góry, jak się wejdzie, jest knajpa, z której widać piękny widok, chociaż drinki są podobno po 18 euro. A tutaj jest bardzo ładnie zachowany, no po prostu bardzo ładny teatr. Tam głębiej, według przewodnika, jest kościół Najświętszej Maryi Panny i jest tam pochowany Goya. Znaczy nawet nie legenda głosi, no ale jak go pochowano, później rząd hiszpański chciał sprawdzić, czy to na pewno on. Odkryto grób i jak się później okazało, pochowano go bez głowy i do tej pory tej głowy nie znaleziono. A tu jeszcze raz widoczek na miasto. Przyjemnie jest w tym Bordeaux. Cieszę się, że tu przyjechałem.
I takie w sumie dla mnie to Bordeaux jest taką w sumie odkrytą perełką, bo no, normalnie do Bordeaux się nie jeździ. Natomiast nie mam szczęścia do cen. Byłem w Monachium, jednym z najdroższych miejsc w Niemczech czy w ogóle na świecie, a dziś dowiedziałem się od przewodnika, że Bordeaux jest drugim najdroższym miastem po Paryżu. Także jak był plan podróżować, dopóki pieniądze się nie skończą, to jak będę miał tyle szczęścia, to chyba skończą się trochę szybciej niż planowałem. A przed pałacem tutaj jest jeszcze taka fontanna. Nie wiem jak ją nazwać, taki typ fontanny, bo to samo przecież było w Brnie. Taka płaściuteńka, z której po prostu wybija woda. I fajnie to się odbija. Ten cały plac i pałac w takiej właśnie fontannie. Słuchajcie, teraz będę próbował takiego lokalnego przysmaku. Nazywa się cannelle. To jest taki ptyś, nie wiem jak to nazwać. Takie ciastko zrobione z cukru, mleka, żółtek, które pozostały po produkcji wina, bo jeśli dobrze zrozumiałem przewodnika, oni używali białek do filtracji tego wina, a żółtka zostawały. No i później, żeby było co z nimi robić, no to oddawali je do jakichś tam misji prowadzonych przez Kościół. Oni zaczynali z tego piec właśnie takie ciastka. Zobaczymy, czy to jest dobre. Dobra, no to biorę pierwszego. To jest naprawdę ok. Podobno przewodnik twierdził, że ludzie są szokowani, że to jest takie dziwne, ale dla mnie jest dobra. Ono jest takie kleiste, miękkie w środku. Chrupiące na zewnątrz, a jest naprawdę dobre. Polecam. Mojego doświadczenia z Bordeaux kolejna część. Teraz sobie będę pisał dziennik podróżniczy z szklaneczką takiego lokalnego wina. Całkiem niezłe, ale nie znam się na winie, więc jedyne co powiem to takie bogate i mocne. Teraz wchodzimy na taką fajną promenadkę Świętej Katarzyny. Tutaj można coś zjeść. Niekoniecznie w najtańszych cenach, ale to jest fajnie, taka zrobiona między uliczkami. Sklepy, nie sklepy, McDonald's, Starbucksy, ale pewnie jedną z najbardziej takich znanych miejsc w Bordeaux jest to, że to są takie właśnie piękne parasoleczki. To jest popularne w coraz większej ilości miast. No i Bordeaux też ma swoje. Już późno popołudnie, z ludzi mniej, także mniejsze osób na mnie patrzy jak taki bez kamerą i wyglądam na debila, ale no cóż, no. Takie uroki nagrywania filmów z podróży. Nie wiem, czy słychać zapał w moim głosie, ale w końcu, cholera w końcu udało mi się znaleźć hosta w tym Bordeaux. I zaraz będę szedł na obiad, więc już ciężko nie być szczęśliwym. No to tu mamy kolejny widoczek na katedrę w Bordeaux. Ktoś się może zastanawiać, co robi tu ta wieża obok. Ta wieża obok jest dzwonnicą. Chodzi generalnie o to, że jak zbudowano tą katedrę i chciano tam wstawić dzwon, no to bali się, że wibracje, jakie ten dzwon może wytwarzać, naruszą konstrukcję, więc stwierdzili, że jak już się ma coś zawalić, to lepiej coś małego. No i dobudowali taką tam wieżyczkę, żeby w razie czego to wieża się zawalała. No dobra, słuchajcie, myślę, że to jest dobry moment, żeby w sumie podsumować te wszystkie informacje, których ja się dowiedziałem o Bordeaux do tej pory. O, tak będzie, tak jest chyba najlepiej. Trochę tego było, już nawet nie pamiętam co mówiłem, a co nie mówiłem, no ale tak po kolei. Po pierwsze, no to do Bordeaux, no to turystycznie nie było bardzo długo odkryte, bo tak naprawdę tutaj prace, które miały na celu odrestaurowanie miasta, zaczęły się w 1995 roku. Wyrzucono
dużą część ruchu samochodowego z historycznego centrum. No i zaczęto odnawiać kamienice. O co chodzi z tymi kamienicami? No teraz większość z nich jest białych, ale wcześniej no to one były naprawdę smolisto-czarne, ze względu na to, że są zrobione z wapienia, jeśli wierzyć przewodnikowi. No i kamienice, i te wszystkie kamienice trzeba było odnowić. I jak to zrobiono? No prezydent, mer miasta dał duże upusty podatkowe tym, którzy sami sobie te kamienice odnowią, no i w ten sposób miasto bardzo szybko się samo oczyściło. No ale dobra, co tu w ogóle robi tak duże miasto? No to kiedyś był bardzo duży port, znaczy główny port morski Francji. Miasto, które przechodziło, najpierw było miastem rzymskim, później przechodziło z rąk do rąk, Galów, Wizygotów, Wandalów, Franków, aż w końcu stało się Francją. Po drodze dostało się pod wpływy korony angielskiej. Tutaj w okolicach tego miasta była ostatnia bitwa wojny stuletniej. No i później, jak mówiłem, miasto rozkwitało. Nazwa wzięła się z języka bodajże z języka baskijskiego, które oznaczało po prostu, że tu są moczary, błoto, więc no to mamy Bordeaux, no to takie błotne miasto. Leży około 100 km od morza, więc to rzeczywiście była dobra lokalizacja na port i handlowy, i wojskowy. Nawet do tej pory jest z czasów II wojny zachowana jakaś budowla, w której były przetrzymywane łodzie podwodne. Tak przynajmniej twierdził przewodnik. Miasto jest całe zbudowane w takim, przynajmniej stare miasto, w stylu neoklasycystycznym. Oprócz tej katedry, która jest za mną, ona jest z XII wieku, jeśli dobrze pamiętam, i prezentuje się naprawdę ładnie. Jeszcze tam postaram się wejść do środka. Co jeszcze o tym Bordeaux zastanawiam się, co powiedzieć. No, stolica wina, wiadomo. Piłem dzisiaj, to nie wiem, czy już widzieliście, czy nie widzieliście. Ciekawe, smaczne, francuskie. Chociaż mogłyby być chłodniejsze i lepiej podane. No ale to jednak hostel rządzi się swoimi prawami. No i cóż, no. Atmosfera jest ładna, przyjemna, ludziom się nie śpieszy. Wszyscy żebracy tutaj mają psa. Nie wiem dlaczego, to chyba ma za zadanie wzbudzić większe emocje w wrzucających tutaj grosiki. Pełne jest takich małych skwerków. Jak na miasto tego typu jest dużo zieleni. O właśnie, i to co jest ważne, to to, że cała ta przestrzeń miejska Starego Miasta została wpisana na Światową Listę Dziedzictwa UNESCO. No i to jest największy obszar miejski na świecie, jaki został wpisany na tą listę. Generalnie zauważyłem, że ile razy nie jestem w jakimś mieście, to tyle razy przewodnik mówi, że jakaś część tego miasta, coś w nim jest, co jest jakoś najważniejsze na Światowej Liście UNESCO. Na przykład zamek na Hradczanach był największym kompleksem zamkowym wpisanym na UNESCO. Więc no myślę, że jak pojadę do Salamanki, jeśli mi się uda, albo gdziekolwiek indziej, to też się dowiem, że tam coś największego z UNESCO jest. No ale no to myślę, że od tego są właśnie przewodnicy, żeby wciskać każdemu turyście bójdę, że ich miasto jest najbardziej wyjątkowe, najwspanialsze pod jakimś względem i dobrze tu jesteście i zostawcie tu jak najwięcej pieniędzy. Wiadomo, jak to robią przewodnicy bardzo często, ale no tu akurat muszę przyznać, że Bordeaux jest bardzo fajne, robi świetne wrażenie, urocze, spokojne i ciche w porównaniu, wydaje mi się, z Marsylią i Paryżem. No czuć tu taką francuską atmosferę. Nawet nie wiem, czy słyszycie, ale tam pan gra. Aż podejdziemy bliżej. No i czego chcieć więcej?